Sam number 102-na. Rinum tuortu ṭawngṭaina. A chauva Lalpa hmaa a lungzingna thu a hril lai a mi. Aw Lalpa, ka ṭawngṭaina hi lo ngai la, ka khek ri hi kuoma tlung raw se. Ka lungzing ni chun ka kuoma inthawkin i hmai thup naw la, keia tieng hin i na hung dawl la, ka ko ni chun mi hung dawn vak rawh. Ka dam lai nihai hi meikhu angin an zam hmang a, ka ruhai hi thingthu angin an sa a, ka lungril hi hlobet anga veithlukin a um a, a vui zo ta. Ka bu fak khawm ka theinghil ta si a. Kan rum inrikna leiin ka ruhai hi ka tisa an kawp tlat a. Thlaler tuivalawng ang ka na, khawram simbuk ang el ka lo ni ta a. Ka meng zing a, chawngzawnga khat chauva in chunga um ang ka lo ni ta. Ka hmelmahai chun sun ni thlak an mi hrilsiet hlak a, ka chunga lungni nawhai chun van ni khamnain an mi hmang a. Vut hi bu angin ka fak a, ka dawn ding chu mitthli leh an pawl ta si a. Ka lungni naw em em lei le i lungsen leiin nangin i mi khai kang a, i mi pei ta si a. Ka dam sung nihai hi zan tieng nisa hlim ang a na, hlobet angin ka vui ta a. Aw Lalpa, nang ruok chu kumkhaw tluongin um i ta, nangma hriet zingna khawm sun po po chenin um a tih. Tho i ta, Zion chu lunginsiet i tih. Ama chu lunginsiet a hun ta si a, a nih, hun ruot chu a tlung ta. I siehlawhai chun a lunghai chu an lawm a, pilvut chen khawm an lunginsiet si a. Chuongchun hnam tinin Lalpa hming chu ṭieng an ta, hnuoi lal po pohai chun i ropuina chu ṭi bawk an tih. Lalpa chun Zion chu hung bawl nawk a ta, a ropuina leh hung inlang a tih. Pasiehai ṭawngṭaina chu a ngaisak a, an ṭawngṭaina chu a hmusit nawh. Hi hi ruol thar la hung umhai ta dingin ziek ning a ta. Hnam siema la hung um ding chen chun Lalpa chu inpak an tih. Ama chun a hmun thienghlim chunga inthawk chun a zuk en a, Lalpa chun vana inthawkin hnuoi hi a hmu a. Intanghai inrum chu ngai ding le thi ding ruothai chu sut dingin. Mihriemhaiin Lalpa hming chu Ziona le ama inpakna chu Jerusalema an hril dar theina dingin. Lalpa rawngbawl dingin mi tin le ram tin an inkhawm pha chun, ama chun lam lakah ka tha a sukṭhum a, ka dam sung hi a suktawi a. Aw ka Pathien, ka vanglai nihaia hin mi la hmang naw la, i kumhai chu sun po po chenin a ni si a, ka ti a. Hnuoi innghatna chu tienlaia i phum an ta a, vanhai khawm i kutsuok an nih. Chuonghai chu la bohmang an ta, nang ruok chu um zing i tih. A nih, chuong po pohai chu silfen angin la hlui an ta, puon angin thleng i ta, hung danglam tang an tih. Nang ruok chu i pangngai zing a, i kumhai chun bo ni nei naw nih. I siehlawhai nauhai chu um zing an ta, an thlahai chu i hmaa suknghetin um an tih. Sam number 103-na. David inpakna hla. Lalpa ropuina chu. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, ka sunga um po pohai a hming thienghlim chu inpak ro. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, ka thilthaw ṭhat po po chu theinghil naw. Ama chun i ritlona po po a ngaidam a, i natna po po a sukdam hlak. Bohmangnaa inthawkin i hringna chu an tlan a, ngilneina le lainatnahai an khumtir hlak che a. I bau chu thil ṭhain a suktlai a, i tleirawlna chu mupui angin siem tharin a um nawk hlak. Lalpa chun nêksâwrna tuortuhai po po ta dingin thil felhai thaw pêkin rohai a rêl pêk hlak. A lampuihai chu Mosie an hriettir a, a thilthawhai chu Israel nauhai an hriettir bawk a. Lalpa chu lainatnaa sip le mi lunginsiet thei tak, lunginui le ngilneina hau tak a nih. Ama chun hal rawp naw ni a, a lungsen chu vawng kumkhuo naw nih. Ei suolnahai angin ei chungah a thaw naw a, Ei ritlona angin a mi thung bawk nawh. Van khi hnuoi chungin sâng taka a um angin, a ngilneina chu ama ṭituhai chunga a nasa a nih. Sak le thlang an hlat angin ei bawsietnahai chu a sie hmang ta dai a. Pain a nauhai a lunginsiet ang hin, Lalpa chun ama ṭituhai chu a lunginsiet hlak. Ei taksa siem dan hi a hriet a, pilvut el ei ni ti a hriet zing leiin, mihriem chu a dam sung nihai chu hlobet ang a na, phul par angin a vul hlak a, thliin a mut a, a bo hlak a nih. A umna hmun hre nawk ta naw ni. Lalpa ngilneina ruok chu a ṭituhai chunga chun chatuon chenin um a ta, a felna khawm a thlahai thla chenin, a thuthlung zawm taphawt le a thuhrilhai zawm dingin hre zinghai taphawt chunga chun. Lalpa chun a lalṭhungpha chu vana khin a suknghet a, a ram chu iengkim chunga ro a rel a, a vantirkohai, a thu ngaia, a thu zawma, hratnaa ropui hlakhai, Lalpa chu inpak ro. A sipaihai, Lalpa chu inpak ro. A dit zawng thawa a rawngbawltuhai, a rorelna hmuna a thilthaw po pohai, Lalpa chu inpak ro. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak rawh. Sam number 104-na. Lalpa chu khawvel siemtu a nih. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak rawh. Aw Lalpa ka Pathien, nang chu i ropui em em a, chawimawina le ropuinain in thuom a, nang chu var chun puon angin in bel a, vanhai khi puon in chung angin i kei phar a, ama chun a pindan chunghnung kalhai chu tuihai khin a khang a, sumhai khi a tawlailirah a siem a, thli thla chungahai chun a leng a, a vantirkohai chu thliahai an changtir a, mei chawk dur durhai chu a rawngbawltuhaiin an changtir hlak. Hnuoi innghatnahai chu a phum a, kumkhuo tluongin an hning nawna dingin. Nang chun tui inthuk tak chu puon angin in khum a, tuihai chu tlang chungtienghai chun a um puo a, i kawkna lei chun an tlan hmang a, i van inrumri lei chun an fe hmang ta dai a, tlangahai an tho a, vadung rumhai an zu fe a, an ta dinga hmun i buotsaina tieng chun. An khel naw ding chin ramri i khang a, hnuoi chim tlum dinga a let nawk ta nawna dingin. Ama chun vadung rumahai dam chun tuihnarhai a tir suok a, tlangkarahai chun a luong a, chuongchun ramsa tinrenghai kuoma dawn ding an pek hlak. Ram sabengtunghai chun an dangchar an sukbo hlak. A kamahai chun chungleng vatehaiin umna an nei hlak a, thingbuk laia chun an inhram hlak. Ama chun a pindan chunghnunga inthokin tlanghai chu tuiin a chawm hlak a. Hnuoi hi a thilthaw rahaiin a khawp hlak. Hlobet chu ranhai ta dingin an mawngtir a, thlai chu mihriem hmang dingin an mawngtir bawk a. Hnuoia inthoka fak ding an suoktir theina dingin. Mihriem lungril suklawmna uoin le a hmai suktletna ding hriek ding le mihriem lungril sukhratna bei le. Lalpa thinghai chu tuihnawng dapin an buk a, Lebanon tlanga sidar thing a phunhai chu. Chutaka chun vatehai chu bu an sep hlak a, vakawl ruok chu far thing chu a in a nih. Tlang insanghai chu sakel ta ding a na, lungpuihai chu hmazupui ta dinga inhumhimna a nih. Ama chun thla khi hunbi hrietna dingin a ruot a, nisa khin a tlak hun chu a hriet hlak. Nang chu inthim i siem a, zan a hung na, chu huna chun ramhnuoia sa tinrenghai chu an tla suok a hlak. Sakeibaknei vanglaihai chun an sa se ding chu inrum khumin, Pathien kuoma inthokin an fak ding an zawng hlak. Nisa a suok a, an fe hmang a, an umna puk senga chun an zal hlak. Mihriem chu sinthaw dingin a suok a, zan tieng chenin inrim takin a thaw hlak. Aw Lalpa, i thilthawhai chu a va tam de, varnain i siem vawng a nih. Hnuoi hi i hausaknain a sip a ni hi. Saw taka sawn tuifinriet a um a, nasa tak le lien tak chu. Chutaka chun thil hring bawkvaka lawn tiem seng lo an um a, a chin le a lienhai chu. Saw taka sawn lawng lienhai an fe a, saw taka sawn Leviathan a um a, tuipui sunga inhnel dinga i siem chu. Chuong po po chun an nghak seng che a nih, a hun taka an bu i pek seng hlakna dingin, an kuoma i pek taphawt an ruot hlak a, i kut i phar a, ṭhatnain an khawp a, i hmai i thup a, an lungzing hlak a. An thuok chu i lak pek a, an thi a, an pilvuta chun an kir nawk hlak. I thlarau chu i tir suok a, siemin an um hlak. Hnuoi chung khawm hi i siem thar nawk hlak. Lalpa ropuina chu kumkhuoin um sien la, Lalpa chu a thilthawhai chun hlim raw se. Ama chun hnuoi hi a en a, an thin hlak a. Tlanghai chu a them a, a khu suok hlak. Ka dam sungin Lalpa inpakin hla sak ka ta, ka hring sung po chu ka Pathien chu inpakin hla sak ka tih. Ka ngaituona hi ama ta dingin thlum tak ni raw se, kei chu Lalpaa chun hlim ka tih. Misuolhai chu hnuoia inthawk hin sukbohmangin um hai sien la, mi rilohai chu um ta naw raw hai se. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak rawh, Lalpa chu inpak ro. Sam number 105-na. Lalpa chun a thuthlung a hriet. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril unla, a hming lam ro, mi tin lai chun a thilthaw chu inhriettir ro. Ama chawimawiin hla sak unla, ama inpakin hla sak ro. A thilmak thawhai po po chu hril ro. A hming thienghlim chu sung unla, Lalpa zawngtuhai lungril chu hlim raw se. Lalpa le a hratna chu zawng unla, a hmel chu zawng rawp ro. A thilmak thawhai chu hre zing ro. A thilmakhai le a baua rorel suokhai chu. Aw a siehlaw Abraham thlahai, nangni Jakob thla a thlanghai, ama chu Lalpa ei Pathien chu a nih. A rorelhai chu hnuoi chung po poa hin a um. A thuthlung chu kumkhuoin a hriet hlak a, sun 1000 chena a thu lo pek chu. Abraham kuoma a thuthlung le Isak kuoma a lo inkhamna chu. Chu bawk chu thuruot ni dingin Jakob kuoma a suknghet a, Israel kuoma chatuon thuthlung dingin, Kanaan ram hi i kuoma pêng ka ti che, i ro chanpuol ding chu, tiin. Mi tlawmte chau chu rama chun mikhuol an ni nawk nghal si a, hnam dang dang kuoma an fe lawn a, ram hran hrana inthawkin mi danghai kuoma tu nek sawr khawm a phal naw a, a nih, anni leiin lalhai khawm a kawk a, ka hriek nal chu tawk naw unla, ka zawlneihai pawi khawm tawk naw ro, tiin. Chu rama tla ding chun ṭam a ko a, fak ding hrim hrim an suksiettir ta a. An hmaa mi a tir a, Josef chu siehlaw dinga zawrin a um a, a kehai chu kawlin an sukna a, thir khaidiet bunin a um ta a. A thu a thlung hma khat chun Lalpa thu chun ama chu a fie hlak a. Lal tak chun mi a tir a, a sut a, an sut a, mi tin roreltu ngei chun, a sunghai chun hotua le a sum po po chunga roreltua a siem a, a mi lienhai chu a nuom nuoma a khup ding le upahai varna inchuktir dingin. Israel khawm chu Aigupta rama a fe a, Jakob ruok chu Hama rama chun a um ta hri a. A mihai chu nasa takin a sukpung a, anni dotuhai nekin a sukhrat ta lem a. A mihai theida dingin an lungril an lettir a, a siehlawhai chunga vervek taka a thaw dingin. A siehlaw Mosie chu a tir a, a mi thlang Aron le. Anni chun an chiknahai chu anni lai an inentir a, Hama rama chun thil mak tak an inentir a, ama chun inthim a tir a, a sukthim ta a. Chuongchun a thuhai chu an sel thei naw a, an tuihai chu thisena an changtir a, an ngahai chu a sukhlum ta a, an ram chu uṭawkin a sip ta a, an lalhai pindana chen khawm. Ama chun thu a hril a, chuongchun tho tam tak an hung a, hrik khawm an ram sung po poa an sip bawk a. An kuoma ruo aiin ril a pek a, an rama chun mei chawk zawk zawk a pêk ta bawk a. An grep hruihai le an theichang kunghai a sukhlum a, an rama thinghai chu a sukthliek ta bawk a. Ama chun thu a hril a, chuongchun khau ṭhikṭhihai an hung a, khau pharhai le tiemseng ruol lo tawp el hi. Chuonghai chun an rama thlai chu an fâk zo a, an hnuoi rahai khawm an fâk zo ta bawk a. An rama nau lutir um po po a sukhlum vawng a, an vânglai nauhai po po chu. Chuongchun tangka le rangkachak leh a ṭhuoi suok a, ama hnamhai lai chun mi hrât naw pakhat khawm an um der nawh. An suok lai chun Aigupta chu a lâwm a, anni tirna chun a hung tlâkbûk ta leiin. Ama chun thlitu dingin sûm ân zâmtir a, zâna êntu dingin mei a pêk bawk a. An hni a, chuongchun vamim a hung ṭhuoi a, vân buin anni chu a sukkhawp ta a. Lungpui chu a hawng a, chuongchun tui a hung inchik zur zur a. Hmun ṭawlahai chun vadung ang el hin a luong ta a. A thu thienghlim kha a hriet zing si a, a siehlaw Abraham leh khan. Chuongchun a mihai chu hlim takin a ṭhuoi suok ta a, a mi thlanghai chu hla sak pei pumin. Chun hnam tam tak ramhai chu an kuomah a pêk a, anni chun mi tin thaw suoksa chu an hluo ta a. A thuruothai chu an zâwm thei a, a dânhai chu an vawng ṭhat theina dingin Lalpa chu inpâk ro. Sam number 106-na. Hrietzingna hla. Lalpa chu inpâk ro, Lalpa kuoma lâwmthu hril ro. Ama chu a ṭha si a, a ngilneina khawm kumkhawtluongin a um ding a ni si a. Tu am Lalpa thilthaw ropui takhai hril thei a, ama inpâkna po po inhriettir vawng thei le? Rorêlna vawng ṭhahai chu an hamṭha a, ieng lai khawma fel taka thawtu le. Aw Lalpa, i mihai i ditsak chun mi hre zing la, aw i sandamna leh mi hung kan rawh. I mi thlanghai hamṭhatna ka hmu thei a, i hnamhai lâwmnaa chun ka hlim thei a, i rochanhai ka suong theina dingin. Kan thlatuhai le khan thil kan suksuol a, thil suol kan thaw a, suol takin kan thaw ta a. Kan thlatuhai khan Aigupta rama khan i thilmak thawhai kha an hriet thiem naw a, i ngilneina nasa tak kha an hriet zing ta naw a. Tuifinriet bula an hel ta lem a, tuipui sena khan. Chuong sa khawm chun ama hming leiin anni chu a sandam ta a, a thilthawtheina ropui tak chu an hriettir theina dingin. Tuipui Sen chu a hal a, chuongchun a kang ta a. Chuongchun anni chu thlalera ṭhuoi tlang ang elin tui inthuk takahai chun a ṭhuoi tlang ta a. Anni theidatuhai kuta inthawk chun a sandam a, hmelma kuta inthawk chun an tlan ta a. Tuihai chun anni dotuhai chu an khum zo va, pakhat khawm dama suok an um ta naw a. Chuong lai chun a thuhai chu an ring a, ama inpâkna hla an sak a. Nisienlakhawm a thilthawhai chu an theinghil vak ta a, a remruot chu an nghak pei naw a. Thlalera chun thil châk ngawi ngawiin an um a, ram ṭawla chun Pathien an fie ta lem a. An thil hni chu a pêk a, nisienlakhawm an hringnaa chun chêrna an luttir a. An ribuka chun Mosie chu an it thik a, Lalpa mi thienghlim Aron le. Hnuoi chu a ka a, Dathan chu a lem a, Abiram pawlhai chu an khum zo ta a. An pawl lai chun mei sukchawkin a um a, mei chawk chun mi rilohai chu a kang hmang ta a. Horeb tlanga chun bawngte lem an siem a, a lem sung chu an biek ta a, a lem sung chu an biek ta a. Chuong ang chun an ropuina chu bawngchal hlobet fami ang chauhah an inchangtir ta a. Pathien an sandamtu an theinghil ta a, Aigupta rama thil ropui tak tak thawtu chu, Hama rama thil mak tak, Tuipui Sen panga thil rapthlak takhai thawtu chu. Chuleiin sukbohmang rawi a tih, tia a lungsen sukkir dingin a mi thlang Mosie chu a lutna dinga chun a hma ngir naw sien lem chu sukbohmang a tih, ti a hril a. Anih, ram ditum tak chu an ngainep a, a thu chu an ring nuom naw a. An puon inahai chun an chir ta lem a, Lalpa rawl chu an ngai nuom naw a. Chuleiin anni tieng chun a kut a phar a, anni chu thlalera a sukthlukna ding le An chi thla dinghai chu hnam tin lai a sukthluk a, ram tina a sukdarna dingin. Baal Peor tieng chun an kop a, mithi kuoma thil inhlanhai chu an nei ve ta a. Chuongchun an thilthawhaiin ama chu an suklungsen a, chuongchun hri chu an chungah a hung inleng ta a. Chuong lai chun Phinehas chu a ngir a, ro a rel a, chuongchun hri chu sukbovin a um ta a. Chu chu a felnaa ruot a nih, kumkhuoin sun po po chenin. Meriba tuihaia khawm chun ama chu an suklungsen a. Chuongchun anni leiin Mosie chungah thil ṭha naw a tlung ta hiel a, Lalpa thlarau chungah an hel leiin Mosie hmurin ṭha naw takin a hril suok a. Lalpa an kuomah sukbohmangna thu a pek a, hnamhai chu an sukbohmang naw a, hnam tin chu an pawl a, an thilthawhai chu an inchuk lem a, an milem rawnghai an bawl a, chuong chu an ta dingin chang a lo ni tah. A nih, khawhri kuoma chun an naupasalhai le an naunuhmeihai an inhlan a, thisen demkai lo an naupasalhai le an naunuhmeihai thisen ngei chu an insuo ta a. Chuonghai chun Kanaan ram milemhai kuoma an inthawi a, chu ram chu thisenin a lo porche tah. Chuongchun an sinthawhai sukkhawlovin an um ta a, an thilthawhai chun an hung uire ta a. Chuleiin Lalpa lung chu a mihai chungah an thawk a, a rochan chu a tirdak ta a. Chuongchun anni chu hnam tin kutah a pek a, anni theidatuhai chun an chungah ro an rel ta a, an hmelmahaiin an nek sawr a, an kut hnuoia chun suktlawmin an um ta a. Voi tam tak anni chu a sandam a, nisienlakhawm an remruotnaa chun an hel hlak a, an ritlonaa chun sukhnuoiin an um ta bawk a. Chuong sa khawm chun ama chun an khek ri chu a hriet chun an lungzing chu a ngaisak a, a thuthlung chu anni a hriet pek zing a, a ngilneina nasatzie ang peiin a lungril an let ta a. Sala ṭhuoituhai po po chu anni a lunginsiettir a. Aw Lalpa kan Pathien, mi sandam la, hnam tin laia inthawk hin mi ṭhuoi khawm rawh. I hming thienghlim chu inpak ding le nangma inpakna chu suong dingin. Lalpa Israelhai Pathien chu inpakin um raw se. Chatuona inthawka chatuon chen khawmin mi po po chun, Amen, ti raw se. Lalpa chu inpak ro. Sam number 107-na. Pathienin a tahai a ngaituo. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril ro, ama chu a ṭha si a, a ngilneina chu kumkhuoin a um si. Lalpan an tlan tahai chu hril raw hai se, dotu kuta inthawka intlanhai chun, ram tina inthawka a ṭhuoi khawm, sak le thlang, sim le hmara inthawkhai dam chun, thlalera ram ṭawl lampuia chun an invak, an invak a, mihriem umna khuo hrim an hmu naw a, phingṭam le dangcharin an hringna chu an sungah a chau ta a, chu phing le chun an buoinaa chun Lalpa chu an ko ta a, ama chun an lunginzingnaa inthawk chun a sanhim a, mihriem umna khuoa an fe theina dingin lampui tlun takin a ṭhuoi ta a. Aw mihriemhai hin chu a ngilneina lei le mihriem nauhai chunga a thilthaw makhai lei hin inpak hai sien aw. Ama chun hringna dangchar em em chu a sukre a, hringna phingṭam chu ṭhatnain a sukkhawp hlak si a. Inthim hnuoia le thina hlima ṭhunga rinumna le thira khuphai chu Pathien thu chungahai an hel a, chunghnung tak remruot chu an ngainep leiin, ama chun an lungril chu inrimnain a sukhnuoi a, an tlu a, ṭhangpuitu ding hrim an um si naw a. Chu phing le chun an buoinaa chun Lalpa chu an ko a, ama chun an lungzingnaa inthawk chun a sandam a, inthim hnuoi le thinaa inthawk chun a ṭhuoi suok a, an khupnahai chu a suktan ta a. Aw mihriemhai hin Lalpa chu a ngilneina lei le mihriem nauhai chunga a thilmak thawhai lei hin inpak hai sien aw. Ama chun dâr kawtkharhai chu a suksiet a, a kalna thîr tlunhai chu a sukbawng ta si a. Mi invethai chu an bawsietna lei le an ritlonahai leiin an insukrinum hlak a, an hringna chun fâk ding tinrêng hi a tirdak hlak a, thina kul kawtkharhai chu an hnai hlak a. Chu phing le chun an buoinaa chun Lalpa chu an ko a, ama chun an lungzîngnaa inthawk chun a sandam hlak a, thu chu a tir suok a, anni chu a sandam hlak a, an bohmangna dinghaia inthawk chun a sanhim hlak. Aw mihriemhai hin Lalpa chu a ngilneina lei le mihriem nauhai chunga thilmak thawhai lei hin inpâk hai sien chu aw. Anni chun lawmthu hrilna inthawinahai chu inhlan hai sienla, a thilthawhai chu hlaa sakin hril raw hai se. Tuifinrieta lawng liena zu fe a, tui lien tak chunghaia sin thaw hlakhai chun, chuonghai chun Lalpa thilthawhai le tui inthuk taka a thilmak thawhai chu an hmu hlak. Ama chun thu a pêk a, thlipui ân hrângtir a, chu chun tuifawnhai chu a suksâng hlak. Vân tieng an kai tuol tuol a, inthuk takah an ṭum nawk hlak. Lungzîngna leiin an hringna chu an tuihmang hlak. Zu rui angin an tle a, an pem nawk hlak a, um ngaina hrim hrim an hriet ngai nawh. Chu phing le chun an buoinaa chun Lalpa chu an ko a, ama chun an lungzîngnaa inthawk chun a ṭhuoi suok hlak. Thlipui chu a sukre ṭhuop a, chuongchun tuifawnhai a re ṭhuop hlak. Chun a re ta leiin an lawm hlak a, chuongchun ama chun a ngai tak chawlnaa chun a ṭhuoi tlung hlak. Aw mihriemhai hin Lalpa chu a ngilneina lei le mihriem nauhai chunga a thilthaw makhai lei hin inpâk hai sien chu aw. Anni chun mihai inkhawmnaa ama chu inpâk hai sienla, upahai ṭhungnaa chun inpâk raw hai se. Ama chun vadungpuihai chu thlalêra ân changtir hlak a, tuihnarhai chu hnuoi ṭawla ân changtir bawk hlak. Ram ṭha chu ram ṭawla ân changtir hlak a, an sûnga umhai ritlona leiin. Thlalêr chu dîla ân changtir hlak a, tlângchar chu tuihnarahai ân changtir bawk hlak. Chutaka chun phingṭamhai chu an umtir hlak a, umna ding khuo an buotsai a. Lohai an nei a, grep huonhai an siem a, a ra hung punghai chu an hmu theina dingin anni chu mal a sâwm hlak a, nasa taka sukpungin an um a, an ran ruol chu a kiem a phal ngai naw a. Chun nêksâwrna dâm, rinumna dâm, lungngaina dâm leiin an kiem a, an kûn ta thlawk thlawk a. Ama chun mi lienhai chunga hmusitna a bun thlâk hlak a, thlalêr lampui hrim hrim um nawnaa chun an vâktir, an vâktir a. Nisienlakhawm mi rimsihai chu rinumnaa inthawkin hmun insângah a dawm kai hlak a, ran ruol angin sûnghai a siem pêk hlak. Mi indik takhai chun chu chu hmûng an ta, lâwm an tih. Mi rilohai chun an bau hip an tih. Tukhawm a var taphawt chun chuong chu vawng ṭhang a ta, Lalpa ngilneinahai ngaituong an tih. Sam number 108-na, David inpâkna hla. Lalpaa ringna innghat. Aw Pathien, ka lungril hi a nghet a nih. Hla sak ka tih, a nih, inpâkna hla sak ka tih. Perkhuong le ṭingṭanghai har ro, kei chu zingkar har ka tih. Aw Lalpa, mi tinhai lai chun lawmthu hril ka ti che a, hnam tin laia chun nangma inpâkin hla sak ka tih. I ngilneina chu van khum khawpin a nasa si a, i thutak chun van dumhai khi a tawng hiel bawk a. Aw Pathien, nang chu van khum dai khin chawimawiin hung um la, i ropuina chu hnuoi chung po poa hin chawimawiin um bawk raw se. I dit takhai hi sanhima an um theina dingin i kut changtiengin sandam la, mi hung dawn rawh. Pathienin a thienghlimna chun hieng ang hin a hril a: Hlim ka ta, Sekem khuo chu sem ka ta, Sukoth ruom chu sem dar bawk ka tih. Gilead ram chu ka ta a na, Manasse ram ka ta a na, Ephraim ram khawm chu ka lu humhimna a na, Juda ram chu ka lalhmawl a nih. Moab ram chu ka maihun a na, Edom rama chun ka pheikhawk pei ka ta, Philistin ram chu khek khum ka tih. Khawpui kul neihai chu chun tu'n am mi ṭhuoi lut a ta, Edom rama chun tu'n am mi ṭhuoi a ta? Aw Pathien, nangin i mi thlauthlak a ni naw am a nih? Aw Pathien, ka sipaihai lai hlak i fe suok ve ta si naw a. A mi dawn dotuhai do dingin mi ṭhangpui la, mihriem ṭhangpuina chu tep lo mei mei a ni si a. Pathien zara huoi takin thaw ngei tih, ama chu a mi dotuhai sirdetu ding a ni si a. Sam number 109-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Ṭhangpuitu dinga Lalpa kona. Aw kan inpak Pathien, to zing naw la, mi rilohai bau le khelhlip bau chu ka chunga an ka sie a. Anni chun lei khelhlipin ka kuoma thu an hril a, theidana thuin an min huol vel a, ieng ni bar lovin an mi do va. Ka lunginsiet leiin a mi dotuhai an hung ni ta a, nisienlakhawm kei chu ṭawngṭai dingin kan pek tlat a. Anni chun thil ṭha chu thil suolin an mi thung a, ka hmangaina chu theidanain an mi thung bawk a. Nangin a chunga mi suol sie la, a changtieng chun hektu ngir raw se. Rorel peka um pha thiem lo changin suok sien la, a ṭawngṭaina suolna inchang raw se. A dam sung nihai chu hung tlawm sien la, a hotu nina chu midangin chang raw se. A nauhai chu pa bovin umhai sien la, a nuhmei chu hmeithaiin um bawk raw se. A nauhai chu mi chavei hung nihai sien, kutdaw raw hai se. An fak ding chu an hmun hluiahai chun zawng raw hai se. A pung hnawta tangka inpuktirtu chun a nei po po chu lak pek vawng sien la, mikhuolhai chun a sin inrim ra chu la raw hai se. A chunga ngilneina inlangtir pei dingin tukhawm um naw hai sien la, a nau pa bohai chu lunginsietu ding tukhawm um bawk naw hai se. A thlahai chu sukbohmangin um sien la, ruol thar hung um nawka chun an hming chu thaihmangin um raw se. An thlahai ritlona chu Lalpa kuoma hriet zingin um sien la, a nu suolna chu thaihmangin um naw raw se. Chuonghai chu Lalpa hmaa um zing sien la, ama chun anni hriet zingna chu hnuoia a sukbo theina dingin. Ngilneina inlangtirna chang a hriet naw a, mi rimsi le lungriem i thlakhai chu sukhlum tuma a suknawmna lem hlak leiin a nih. Mi ṭawngse inphur hi a nuom zawng a na, chuong chu ama chunga hung tlung raw se. Mi malsawm pek hi a lawm zawng a ni naw a, chuong chu ama inthawka hla taka um raw se. Kawrfuola inthuom angin ṭawngse inphurnain an thuom a, chu chu a sungahai chun tui angin a lut a, a ruahai chun hrik angin a lut bawk a. Chu chu a ta dingin an belna hlak silfen angin um sien la, inkhit rawpna kawng chu ni bawk raw se. Chuong chu a mi dotuhai le ka hringna hrilsetuhai Lalpa'n a thung ni raw se. Nisienlakhawm, aw Pathien, ka Lalpa, nangin i hming leiin mi thaw pek la, i ngilneina chu a ṭhat leiin mi sanhim rawh. Rimsi le pase tak ka ni a, ka lungril hi ka sunga inhliemin a um bawk si a. Zantieng nisa hlimin bo tieng a pan ang hin ka bo va, khauhrik ṭhi ang hin len hmangin ka um a, ka khuphai hi bu nghei leiin a hrat ta naw a, ka tisa hin thau hrim a put ta nawh. Anni hrilsiet ka lo ni ta a, an mi hmu phing le an lu an thin hlak. Aw Lalpa ka Pathien, mi ṭhangpui la, aw i ngilneina ang peiin mi sandam rawh. Chu chu i kut a nih ti an hriet thei a, Lalpa, nangin i thaw a nih ti an hriet theina dingin. Anni chu ṭawngse inphur hai sien, nang ruok chun malsawm lem rawh. An tho phing le muolpho an ta, i siehlaw ruok chu hlim a tih. A mi dotuhai chu inzakna puon insiltirin um hai sien la, puon intuom angin anni muolphona chu intuom raw hai se. Ka bau hin Lalpa kuoma lawmthu nasa tak hril ka ta, a nih, mipui laia chun ama chu inpak ka tih. Ama chu pase changtieng chun ngir a ta, a hringna rorel pektuhaia inthawkin sandam dingin. Sam number 110-na. David inpakna hla. Pathien chu lal le thiempu a nih. Lalpa chu Ka Lalpa kuoma, i hmêlmahai i ke innghatna ka siem hma khat chu ka changtieng ṭhung rawh, a tia. Lalpa chun i hratna hmawl chu Zion tlânga inthawkin tir suok a tih. Nangin i hmêlmahai lai chun rorêl rawh. I mihai chu i thilthawtheina nia chun inhawk takin an inpêk hlak. I mawina thienghlima zingkar hun sunga inthawkin i tleirawlna chu daiduongin nei ta. Lalpa chun ṭawng ân kham a, lamlet ta naw nih. Nang Melkisedek umdan anga chatuona thiempu i nih, tiin. Lalpa i changtienga um chun a lungsen nia chun lalhai sat bawng rem ṭum a tih. Hnam tin lai chun rorêl a ta, hmunhai chu mithi ruongin suksip a ta, ram tam taka chun lu chu sat kawi rem rum a tih. Lampuia vadunga tui chu dawn a ta, chuleiin chun a lu chu dawm sâng a tih.